Cité de l'Euphrate, ruelle de palmilles, qu'êtes-vous devenu? Tout est calme. Personne ne saura rien. Ils ne demanderont pas où je suis né ni où vous êtes né. Tout est calme. La mort n'a qu'une bouche et pas d'oreille. Il y a toujours du vide avant que les dieux n'apparaissent. Ils surviennent parfois ou bien se cachent au milieu des carnages. C'est pour tendre l'oreille que l'homme s'est redressé. Murmure, muet, mystère. Ne vole pas trop haut, dit Dédale. Les ardeurs du soleil te brûleraient les ailes. Et ne vole pas trop bas. Les vapeurs de la mer te prendraient. Mais Icare tombe. Il chute de plus haut que le ciel et s'abat dans les eaux, comme Dédale sur la terre. C'est au ciel. C'est ici même. C'est au ciel ouvert. Sachez que le soleil voit tout, et tout autant la lune quand l'autre se couche. Cassandre, Oreste, Ajax, Phèdre et un monde d'inconnus invoquent ce soleil, témoin de l'injustice et des meurtres. Ceux qui profitent de l'éclipse seront gelés par le feu. Les impacts du temps sont dans la pierre. L'impact des hommes leur vaut parfois les brûlures de la glace. Moines chrétiens, temples païens, présence juive, arabes nomades et leurs dieux protecteurs des caravanes, musulmans du 7e siècle et des autres. Allah s'adressa aux anges. Je vais créer un mortel d'une argile tirée d'une boue malléable, et quand j'aurai insufflé en lui mon souffle de vie, tomber devant lui prosterné. Et les anges de répondre, va-t-il semer le scandale et répandre le sang? Et donc, l'homme était d'argile, son corps de la matière des vases et des pots en terre. Et donc, l'homme est d'argile, mat, épais. Argile blanche, jaune, rouge ou noire, et ostensible, fragile à l'humide et au froid. D'argile des déserts ou des montagnes, de tous les climats, mélangée d'eau douce ou saumâtre, séchée à l'air, multiple à l'infini. Et le diable un jour, dit-on, crachant dans la glaise, inventa le chagrin. Boutiques absentes aux portes ouvertes, alignées près du théâtre.
costumes orangés de perles, bijoux d'or et d'argent, de pierreries. Il y avait l'argent et l'échangeur de toutes les Grèces et de toutes les Syries. Dans le tombeau bleu des trois frères, les corps reposaient sur des tables de calcaire fixées aux parois par des réglettes. Le ciel d'alors était un ventre, le ventre sans fin d'une déesse désordonnée. Il y avait une couronne de remparts et des caravanes tout autour. Où donc est l'arc-en-ciel bienfaisant? La grandeur fait plier le genou. La grandeur des légendes fait plier le cœur. Donne ta magie. Donne-moi la magie. Diane, nue, au bord de la rivière. Actéon la voit. Elle se tourne, cherche des flèches absentes pour la vengeance. Il est des choses qu'on ne doit pas voir. Elle inonde d'eau la tête du jeune homme, criant « Maintenant, libre à toi d'aller dire que tu m'as vu sans voile, si tu le peux !» Mais lui n'est plus lui. Le sortilège l'a changé en cerf. Des chiens le mangeront vivant dans la forêt. Dans les tombeaux gisaient 3000 fragments de tissu de 500 étoffes. Du lin, du cachemire, de la laine, du coton, de la soie chinoise. Bijoux perdus de l'antique Palmyre. Silence de Palmyre. Long silence parmi les piliers de porphyre. Voyez la poussière impassible, la fatigue, l'orgueil et la cruauté, les pillards dans les sables et les marchands d'esclaves. Les rocs brûlants tout près du temple du soleil, où les chèvres abandonnent leurs cordons de crotte. Les heureuses figures de la géométrie, et les dieux grouillant dans les têtes, dieux des astres, des éléments, dieux des besoins et des fortunes, dieux des oasis, maîtresse des animaux sauvages, Bel, Anu, Shamash, Marduk, Ishtar, Baal-Shamin et Arès, Héphaïstos, Athéna. Il voyait 3 fleuves, le Tigre, l'Euphrate et la Voie lactée. On dit qu'il y eut un temps dans ce vieux théâtre où le vol et le mensonge n'existaient pas, où les maisons n'avaient pas de porte, où la laine se colorait d'elle-même sur le dos des moutons. Palmyre, Palmyra Adrianae, Tadmor du désert. Parmi les chameaux et les âmes simples. Maintenant, voici qu'il nous faut tenir chaque lieu pour la terre entière. Et l'histoire d'un seul geste pour un soupçon d'éternité.